dos al piso, es cierto. Y fíjate que en ningún momento quiere Portugal a hacerse con la pelota. Por ahora, ¡uy! Se equivoca el arquero, lo tiene bien. Diego Costa volviendo, chocó con el palo. Diego Costa casi le regala el gol a Vieret. Se rehizo el arquero, tiro de esquina de Dinamarca. Pero esto es lo que estábamos hablando recién, ¿no? Cómo lo presionan al arquero para que no pueda jugar en corto y tenga que tirar la pelota lo más lejos posible. Acá cortó bien, no sé de qué se terminaba quejando. Después van los